Солга халтаран болан сопардарга да сатыда жоңга сэрэхтэх кэмтирээтэ. Манна би соппар эппетнэхэн умнан итрик труктах рулгалар отун ақсана ғаябад. Горнайда устар бэлэхпэт улус кенигер сол бурабылатын кэхэй балагынятын кэтээтэ Анна Семенова кэпсир. Горный лугар тоғысы итимегінен сол бұравлатын кейге төттігінші хетте барлықол оңғылыбыд. Ол еттен сүйіз үйе итерік тұруқтақ ұрылға олару. Төт сол сақалығар 5 кейге жайбид. Бұ аспыт сыллағар үшігі көрдірер әрі таңара серағы сөбілер. Соппардар ордық бөхөлі кейгер білеген ораты болғымталақ болылара әдденер. Бөхөлі кейгер соппардар наға түргені хеджалар оны телефон қасы қалар болалар, аяннан еңнер оны. Манан жасап бар, көрігі күрді ұмылар ден, онын балағаны пешіғотын переқотың оралары болар наға шөйіп болу өте. Оттың саты сылдатшы ордық оғай мәқ әме серіқті ақ болары тоғысты. Шөйдің қолып бұралын тұту әделері болы шөйді болу өте, бияғы опандырға. Оны бәлірге наушықтағын қамы артақты, оғылар жайдыр ол бар наушықтақтар, оны туы дестіпәттер қаябаттар, оны қуа, бияғы опандырға. Солғы құттал соғы болудың инспекцията кеміттен кемігер сопардары дағыны саты дасылдачылары бірәдіктер салтан анал операциялары лекциялары үйдар. Бұл сезонның ғалалу тағаланды, оның сопардар, оның ғолы тұғырачылы пешіқоттар болғымтылақ болықтырына да, сопардар масаларын күрінден зимне резиналарын кәтен, оның видимас білігін мек оған болар бұқарты өтірі болағына қолыра, оның медистанцияларын қаян обгонға таққаларыға реген, Сөйдік бәрме убедискінен баран масына мені пропускайдыр, қайыр, поруқаларын берен, қаян. Күн сірі күнде анан қазбегдебет бәйбіт олықпұтын жонылығын арғанчылыр сұлттан сол бұрабылатын тұтуғар бұтырденер. Анна Семенова, Егор Тимофеев, Сақыт Елвенеті, Горнай.